Kudai pé. Porok dém supak hémmo pén operation duné. Ngolu rokké dé operation gin matu hémmo gatsuro gela. Sér local porok 1 kg মান হ'ব আৰু। Sém siyum mane doyé bona. Hi. Hello guys. Siyum ké video sopé appíng kumrík sudung. Gorom, 2-3 din kika bong. Gorom na mane apiné mé dola ma. Nolukké kapé iduson. Ngolukké sédé kínggípé haipé gorom dung. Apin dona mémpé ima, karon gorom, tani mane asi tílíng dula ma, ukum soin dagla ma, édémpé doni sé kirin tan duné. Guys, odokké siyum matsik bomna gídak mane porok edgap ko papa gídak. Siyum porok ko dopo pomna médung, mane gorom sokki apiném dola ma bidu tu. Émpila yumé sopak mane porok dokki logot posolang oyingém siyum kanggela doyé. Kai, hop tobom to cameraman. Porok dé yegum bole, supak porok sém tigap poyé ko koloi duson, kapo payé. Sé guys, odokké ngok ege kangkané. Masuk, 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 au, au, donam. Au, au, kudu sé aipé kangkandak. Ngokké ege, sidé, sotang kotak, attang kai, duitang ko katke to aji dak dobo. Babu, babu, bupai, bupai, kangkan dai. Odokké porok dé sémpé dudak, sé ketaman dung, yegumara bole, sé porok sé pirmiyo né, odokké sé sémin tongkan dung bito, sidé apu um né umdu bong, apu um man kídí dé jiyori kídí dé sémopé gíkumo sugela, lémop dudak, sé pirmiyo né party dupé, ukum tala talam la kapo eko talam kisuman dutu. Séba lamgo sullu, odokké sémin kapopé. Odokké guys, siyum ngok dé, ukum sok koko tu na langkana video bone, sé ngok sagoli dé. Ao dorni kai, ador ko sipak kang, babu bokola. O, yame ko dé ulupak dung, kato, ulu langkan bito. Ele, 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 ao dé, elong dung kang. Odokké tílí, ngoluk kosok head dé. Téla ngolu ukum dok dangoria, mane bé dangoria tera dé bona. Dei, sé supak porok dé rémba kamang. Oba yegum sé anegai dé dung. Oho, ukum tala to lekhe gamné porok dém pagla bai. Hobo, kai. Guys, kopak posola dé. Atiang kopak puli, mane aji daktu, heitu karone soni ko pabom takku bong. Atiang kopak puli, mane gorom so ansipé atiang okkayam posolang dob lage, kopak posola. Kopak posola logollo porok ajin, karon ansi bora. Atiang kopak sé enekua eta bhal bostu, sé mane aki karone aipai da gorom sok lagapé. Sé émpila soni ko, karon sé ajau ko bumi daktu, heitu karone puma epom na. Tani annong ko atoro modé yai koto busangkang, omodo gutawang kumara pé ngolu, oi sém kangabla lepai, omodo in besarai ké domang. Apiném domana bu hin 3 din ki kao. Gakir awong ko ki tura dong tani dé, omau. Guys, sémpé je loddu né, ngoluk dolung cutting dé, ngoluk Chinese kídí sémpé koto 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 ma takkin matu. Heitu karone ngolukké dolu lo ngolu sémmo parak bona. Ngo actually rokudi ko sém gannam dém kin ma. Sémmo pé ganmul dopora am nana. Dei, besi rodu biago minai ma. Odokké palet palet poye gorom dak. Ursu poye ngo kangkan o ursu gela, press gela. Apong okuin tura supaye. Odokké dorak dompé langkana iye kubong. Sé kangkana opa ké bi ebo opa. Ngo karon sém jugar bipo mulo mun bu ké bilai nai. Gorom ka angkir saron ko atopon tani sé. Sé ulang kirong obo. Longko kopak dok alarem tu ye mulom na je ngo video ngo bonai kamala. Atia kopak lok alarem mane asidem na. Tu ye mulo aidam na. Aidak baru daily no tula mulo tu airo pe ayona aina doing. Odokké kopak dé actually ami ludagai question bidagai je kopak dé merem pe kerbom na gípé mulo pagai kageling ma biyem na. Adu na baru. Kopak dém kertu dak pisot ai. Mane bolokké 2-3 dinor pisot ako puli pucharak. Ako odokké kertu ngolu gel, ako munbura gela, oro ako tul dular mane. Eta kopak dokki. Kopak dé luksan ma ako sarak. Kopak nam bostu dé dempe ida. Guys, porok dém supak hémmo pén operation duné. Ngolu rokké dé operation gin matu hémmo gatsuro gela. Sér local porok 1 kg মান হ'ব আৰু। Sém siyum mane doyé bona. Dei, ampai dempai. Ara mo ko lapo pai. Karon igaluk pai tu. Ngolukké normally aru. Ijopé, pijopé émpénam kamao. Asina dé, asina ngo sém mane layuk poyé. Insa lokké. Okko émnam dé marble gompida. Dei. Sém mona mane operation o gela. Baki okkaiyé bona. Gorom tani séka wangki dubo. Koi gorom nai dubo. Dei. Odokké su mopénam gela. Sapu sém mane ingap gingabam bigela. Su ako lenyéku. Sém ngo operation poyébo. Hi. Hello guys. Kale to. Sé Dali oyingé kato. Dali déla mane kopak posola dém duita dém kata odokké porok ajin dé. Guys, odokké kale to gorom kokki ngoin ursula sugi ge ola gamosa galang odung. Genji odokké apo dé pira supoyé. Aipé tui pora apo sé. Logote nemu. Mane loyo soyo itoma bona. Gai ko kodém loyo dém igo ebon. Tagdup tagdup adai. Local porok morok moibo ima ngok moibo nam dé hoise ek ajine. Doyebo. Like bilang odokké video sé. Gorom aipé gorom da. Ajin dé ajajan pise. Ngolu atoro mane sim yupkao. Yaya bulu kotolo dogela, bugi yaya bulu dogel gidung ko yupkao, bulu len momao. Untuk pora kaipa. Nogina bong. Eikedin mane gorom sokki. Egadin dém doloi mal dona. Gorom long ekdom video bonai jan na ama. Aipé guja. Dopora. Kopak posola isém dop lage. Aki bemar ai paira. Mane gorom iyé mane kopak posola doporak bona. Tola aipé. Kudai pé. Guys, odokké dongaptobo. Gorom soki tani apin kénongai ma. Dolung mangkai ko dopom na mara gomin tola ma. Odokké simké video sém sokolo méyébo. Toma apíngé supako ursupaye. Réngam, eikedin gorom din sokki ajjauko apíngé donam tínamém habodan na dolang. Tar pisot odokké donipé besi gíréng yoka, bemar ajar aipé adung. Ramné ramdung, aji namír kilikdan ramdung. Guys, odokké sokolo mépabong. Bye bye.